Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masyarakat, uroe nyoe lôn neuk bi thée bak droeneuh. Nyoe kali nyoe Haji Mukhlis geufasilitasi ambulan untuk salah sidroe warga Kecamatan Gandapura. Nyoe Bang Reja, driver ambulan Takabea. Nyoe lôn peugah ilée keu warga nyoe. Nyoe warga nyoe adalah ureuëng Gandapura nyang geujak mita raseuki di Banda Aceh. Igobnyan geujak u laôt ideh i Banda Aceh. Teuma ban troh keudeh u laôt, igobnyan ka keunong stroke. Jadi ka dirawat di rumoh sakét Banda Aceh. Dan nyoe Haji Mukhlis geubantu fasilitasi untuk puwoe gobnyan u rumoh, sehingga jeuet geurawat dan leubeh mudah geurawat lé keuluwarga. Nah, deungon ambulan Takabea nyoe kamoe barô troh muwoe. Nyoe Bang Marco ka geupreh kamoe di gampông hong gobnyan, dikeue rumoh pasien nyang kamoe jak intat. Alhamdulillah, beungoh kamoe ka troh keunan. Walaupun neukalon seupôt nyoe ka beungoh, sabab nyoe gohlom gét.